Hola mis amigos, yo soy Andy. Quiero invitarlos para que estén conmigo el 13 de agosto en el legendario Washington Hilton Hotel en el tercer Bachata Congress. Eso va a estar buenísimo y allá los espero a todos. ¿Okay? El tercero, ahí los espero. Eso va a estar de lujo. Andy. Con él en la ciudad, dentro de mí, sé que tú estás con él, pero él no te hace feliz. Y entonces vienes a mí para volver a sonreír. Baby, así no puede ser. Vas a tener que escoger o él o yo. ¿Qué haces en mi puerta después de tanto tiempo, con la cabeza baja y tus arrepentimientos? No me puedes engañar otra vez con tus falsos lamentos. ¿Qué haces en mi puerta intentando pasar? ¿Qué habrá salido mal para dar la media vuelta? No lo vas a lograr. Vas a marchar porque ya no me puedes amar. No te sirve de nada, pues otra pudo arrancar tus besos del alma. Ya no me puedes amar, pues en nuestra cama hay otra boca que pudo calmar mi sed. Agua pasada. Estás en mi puerta queriendo volver, con lágrimas vivas tan arrepentida. No te puedo creer, se te olvida que te conozco bien. ¿Qué haces en mi puerta si ya me curé de todas tus mentiras y del peligro de tu piel? No vas a poder, te vas a marchar porque ya no me puedes amar. No te sirve de nada, pues otra pudo arrancar tus besos del alma. Ya no me puedes amar, pues en nuestra cama hay otra boca que pudo calmar mi sed y tú eres agua pasada. Andy, de lujo. Ya no me puedes amar, no te sirve de nada, pues otra pudo arrancar tus besos del alma. Ya no me puedes amar.